Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Selamat siang, Mas Bro. Selamat berjumpa lagi dengan mancing banyak zaman. Ini waktu siang hari, Mas Bro. Kita pukul 1 siang. Tidak ada kesempatan untuk mancing, Mas Bro. Mudah-mudahan Mas Bro ada sensasi untuk mengisi waktu. Oke, Mas Bro. Sedikit Mas Bro, karena menyediakan Mas Bro saya yang diberi teman. Mudah-mudahan dapat hasil banyak, Mas Bro. Yang penting ada hasil, Mas Bro. Oke, Mas Bro. Sebenarnya, Mas Bro, ini cuaca lagi sangat kencang sekali. Mantap, Mas Bro. Bro, kita coba lagi pakai lumpur, Mas Bro. Walaupun anginnya kencang, begitu kencang, Mas Bro. Mudah-mudahan masih ada tarik, Mas Bro. Oke, Mas Bro, anginnya kencang banget, Mas Bro. Jadi kemungkinan sulit untuk dapatkan. Ya, mudah-mudahan mantap, Mas Bro. Mantap, Mas Bro, masih ada ikannya, Mas Bro. Mantap, Mas Bro, masih ada. Badannya seperti ini, Mas Bro. Masih ada tarikan, Mas Bro. Alhamdulillah, ini pajari, Mas Bro. Oke, Mas Bro, pajari. Alhamdulillah, Mas Bro. Ini pada anginnya, cuacanya sangat buruk sekali, Mas Bro. Angin kencang sekali, Mas Bro. Mengurangi daya tarik ikan untuk makan, Mas Bro. Alhamdulillah masih dapat poin, Mas Bro. Oke, Mas Bro, mudah-mudahan ada tarikan terus, Mas Bro, walaupun angin begitu kencang, Mas Bro. Mudah-mudahan, Mas Bro. Bro, ada tarikan, Mas Bro. Ada tarikan, Mas Bro. Ada tarikan, Mas Bro. Alhamdulillah, Mas Bro. Masih ada tarikan, Mas Bro. Mantap, mantap, mantap. Oke, Mas Bro. Mantap, Mas Bro. Tarikan, Mas Bro. Oke, Mas Bro, masih ada tarikan, Mas Bro. Alhamdulillah, walaupun angin, Mas Bro. Masih ada poin, Mas Bro. Alhamdulillah. Mantap, Mas Bro. Alhamdulillah masih ada poin, Mas Bro. Oke, ikannya, Mas Bro. Kita coba lagi, Mas Bro. Anginnya begitu kencang, Mas Bro. Sangat kencang sekali, berbahaya, Mas Bro. Kalau di daerah laut atau di pesisir, anginnya begitu kencang seperti ini membahayakan, Mas Bro. Kalau saat melaut, Mas Bro, bahaya, Mas Bro. Lebih baik kita mancing di darat daripada di laut. Ada tarikan, Mas Bro. Aduh, ternyata sampah, Mas Bro. Sampah, Mas Bro. Ini ada tarikan, Mas Bro. Mantap, Mas Bro. Mantap, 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 mantap. Masih ada tarikan, Mas Bro. Alhamdulillah masih dapat poin walaupun angin, Mas Bro. Masih ada tarikan, Mas Bro. Walaupun anginnya kencang, Mas Bro. Waduh, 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 waduh. Aduh. Oke, Mas Bro, oke, Mas Bro. Alhamdulillah masih ada tarikan, Mas Bro. Nah, masih ada tarikan.
Ternyata mas bro masih ada tarikan mas bro. Masih ada tarikan mas bro, masih ada tarikan. Alhamdulillah mas bro. Masih ada tarikan mas bro. Alhamdulillah mas bro, masih ada tarikan mas bro. Alhamdulillah. Bro, ternyata masih banyak ikannya mas bro. Wajar ya. Oke mantap. Tambah lagi mas bro, tambah lagi. Oh. Oke mas bro, sampai di sini dulu keseruan siang ini mas bro. Ini sudah anginnya kencang, masih panas mas bro. Yang penting kita sudah dapat poin mas bro. Alhamdulillah. Kita sendiri pulang mas bro. Dan ada sesuatu yang harus kita pulang. Ada kepentingan lain.